Pamiarsa, anutin data sementara daftar pemilih sementara, DPS, ring KPU Provinsi Bali, langkungan 3 yutaan diri lanang istri. Saking kawéntenan inucap kantun wénten pemilih ganda. KPU Bali rajeg nyokong bupati miwah wali kota nglintangin Dukcapil, mangdané digelis muputang perekaman KTP. Ketua Komisi Pemilihan Umum KPU Provinsi Bali Déwa Agung Gedé Lidartawan sampun ngwedarang indik daftar pemilih sementara DPS. Saking DPS inucap kauningin daftar pemilih sementara hasil perbaikan sané kabakta ka lapangan. Selanturnyané data ring KPU Provinsi Bali wénten 3 yutaan diri pemilih lanang istri, saking wilangan inucap kauningin pembaruan data pemilih saking Kemendagri miwah Dukcapil wénten perpindahan domisili sané kantun katureksain. Anutin seseleh Ketua KPU Provinsi Bali, wénten sawatara sané ganda ring kabupaten miwah provinsi, tur sampun kabecikang kantos tanggal 15. KPU Bali pacang nyokong kantos molihang DPT tur samian pemilih madué KTP RI tatkala pemungutan suara. Hasil pemantauan saya kemarin, masih ada beberapa yang ganda antar kabupaten dan provinsi. Hari ini akan diselesaikan, karena hari ini sampai tanggal 15 nanti itu ada rakor data di Batam. Teman-teman kita sedang melakukan itu. Dan untuk beberapa hal yang sudah kita sampaikan ke Dukcapil, utamanya yang belum perekaman, itu sudah ditindaklanjuti, tapi belum kelar, ya. Jadi kita sudah dorong, dan nanti setelah DPT itu kita tetapkan pun, karena mereka sudah masuk di dalam DPT itu, kita akan dorong lagi supaya semua ber-KTP pada hari dan tanggal pemungutan suara. Déwa Agung Gedé Lidartawan ngwewehin majeng para pemilih pemula generasi milenial sané kawéntenannyané tambi 56%. Kaaptiang sida dados penentu bangsa ring galah 5 warsa pungkuran, sida rauh ka TPS ring tanggal 17 November. Saputra, Bali TV.